Ɛ kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu kɛ jɛn thaak ɛmɛ lɔcɛ tɛth kɛ ɣöö Kuoth kɔn nööŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ŋi̱i̱cɛ bɔk ca̱ŋ lɔ̱ŋ ɛmɛ lɛ kɔn a la ni ciaŋ. Ciötdɛ ɛn David Kɛk Col kä Gambɛlɛ. Nɛrɛ kɔn diaal kɛ jɛn thaak dɔ̱ŋ cɛ ŋi̱i̱c mi jɛ kɛ jɛ mɔ run waŋ kiɛ cieŋ dɛr kiɛ thiaŋ. Lɔcdan tɛth Kuoth kɛ ɣöö kɔn nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn ŋi̱i̱c juɔkä min bärɔwdiɛn kuɛ la cäŋ in ŋuan diɛɛr juɔkä bi kɔn kuɛn. Min go̱o̱r kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn kuɛn kä tuŋ ŋi̱i̱c dee min di̱i̱t. Ca gɔ̱r a pal gua̱a̱th kuur kiɛ luth in di̱i̱t ni jɛn. Kuɛ la cäŋ in ŋuandiɛn ca gɔ̱r i̱ tin ca gɔ̱a̱r jɔw pa̱a̱m. Dɔ̱ŋ dee kɔn kuɛn bɛth in 22 kärɔa kä jɛn Joshua ciök 8 in ci lar i̱ wä nɛnɛ i̱ nhiam ji̱ Israel diaal cu Joshua ŋuɔ̱t Moses gɔ̱a̱r kä päm. Palɛ. Nɛy lɔc liak kuɛn nhial kɛn piny kɛ ta̱a̱ ci nɛy tit kɛ jɛ, ci nɛy gaŋ kɛ jɛ, ci nɛy nööŋ kɛ jɛ thaak ɛmɛ kui̱ bet kɛ nɛy kɛ bin kuɛn. Bä nɛy kɛ luaŋ yiëëk di min gɔaa cu di cu kuɛɛr ɛn di̱i̱t. Amen. Gɔaa kuɛndan jɛn juɔk ɛmɛ ce̱tkɛ min jɛ lat kɔn ɛmɛndan. Kɛ ŋuɔ̱t Moses ti ca nyɔk ɛ gɔ̱r jɔw pa̱a̱m ɛ Joshua. Däŋ di yi kuɛn gɔaa mi ti Baibol ti thiakä di yi kuɛn kä jɛn ciök 8 kä Joshua bɛth 22 wänä kä 25. Ca ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ca lat kɛ kui̱ pɛm ni ti gööl ti ca nyɛl ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, pɛm mi cɔal i̱ pɛm Ebal kɛnɛ pɛm mi cɔal i̱ pɛm Gerizim. Ya pɛm Ebal ca lat ɛlɔ̱ŋ kä bok Nyɔk Lat 4 kä ciökä 11 bɛth 29 kɛnɛ Nyɔk Lat 4 ciökä 27 bɛth 4 kɛnɛ bɛth 13. Ca ruac ɛmɔ nyɔk lat bä kɛ jɛn pi̱i̱ pa̱a̱m Ebal kä Joshua ciökä 8 bɛth 30 kɛnɛ 33. Kɛɛl kɛnɛ pɛm Gerizim ɛ kɛn gua̱th ti ca puth kɛnɛ lam ni mat ruac lɔ do̱ cakɛ nyɔk mi lat kä thi̱n. Kä di̱t ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ min ca lat kä Nyɔk Lat 4 ciök 11 bɛth 29 kɛnɛ Nyɔk Lat 4 ciök 27 bɛth 4 kɛnɛ bɛth 13. Ɛ jɛn gua̱a̱th in dee lam ni lat thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱mɛ ɛn min dee ji̱ Israel cuɔ̱ŋ pek ni thandukä mat ruac ɛ te bo̱o̱th pal thi̱n. Kä Joshua ciök 8 bɛth 23. Kɛn ci rɔ̱diɛn da̱a̱k kä bun da̱ŋ rɛw buɔ̱n kɛl cuŋɛ piny pa̱a̱m Ebal. Buɔ̱n in dɔ̱ŋ tëë piny pa̱a̱m Gerizim. Kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw ti nyoth kɛn ta̱a̱ in thieekä kɛ kɔn kɛ guk mat ruac. Dɛr mɔ jɛn ti mat ruac, jɛn ti thanduk mat ruac lut rɛw ti thi̱n. Ci kɛn thanduk mat ruac ci kɛn gul dɛr. Kɛn muc tin la waŋɛ tëë la nööŋ kɛn gua̱th mɔ nyoth kɛn Yecu mëë ci lam mat ruac, mëë ci lam ni mat ruac diaal naŋ kɛ rɔ kɛɛl. Kɛ ɣöö dee nɛy tin ŋa̱th kɛ jɛ lo̱ckiɛn tɛɛth rɛy puthädɛ. Kɛn pɛm da̱ŋ rɛw, pɛm kɛl ɛ pɛm Gerizim, pɛm kɛl ɛ pɛm Ebal. Bi ji̱ pa̱a̱m kɛɛl ɛ lar ɣöö nɛnɛ ɛ lam tekɛ ram mi ci puɔ̱th mat ruac ɛmɛ bi luɔthɔ. Bi nɛy rɔ̱kiɛn ɛ lar ɣöö nɛnɛ ɛ lam ɛ puɔ̱th tekɛ ram bi mat ruac kɛɛliw kɛn tin ca lat thi̱n diaal luɔthɔ. Ala ŋut Kuɔth da̱ŋ 10 tin ca gɔ̱a̱r lɔ do̱ kä pɛm ɛ Joshua. Ala ɣöö kɛn lät kɛnɛ ɛ lam mi ba kulɛ nɛn kɛ waŋ. Kam pɛm da̱ŋ rɛw, pɛm kɛl ɛ pɛm lamä, pɛm kɛl ɛ pɛm puthä. Bi nɛy ti puɔ̱th cɔl, bi nɛy ti ni bi kɛn lam bi kɛn ci ram ci ŋut Kuɔth tin cikɛ bi luɔth. Lät kɛn kɛɛl ɛnɔ. Cum kɛ rɔ̱diɛn ɣöö dee ruaacni Kuɔth in ca gɔ̱r lɔ do̱ dee kɛ dhil luɔth. Kä ram cikɛ bi luɔth lɔ do̱ bi dhil tekɛ lam. Ji̱ yɛ wä kuɛn ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö pɛm lamä kɛnɛ pɛm puthä tin ca gɔ̱r kä Ebal kɛnɛ Gerizim. Ɛŋu go̱o̱r ŋut mat ruac ɛ ɣöö dee kɛ gɔ̱a̱r kä pɛm ti pat pa̱a̱t ɔ kiɛ dee kɛ gɔ̱a̱r jɔw pɛm ni ko̱ bakɛ tit kiɛ bakɛ guic ni diaal? Ɛŋu go̱o̱r ɛmɔ mi ce̱tkɛ nɔmɔ? Nɔmɔ di yɛ wä kuɛn ɛ gɔaa kä Nyɔk Lat 4 ciök 4 bɛth 31. Mɛni ciök 6 bɛth 12, mɛni ciök 8 bɛth 11, mɛni ciök 14 bɛth, mɛni ciök 8 bɛth 11 kɛnɛ bɛth 14. Di yɛ wä nyɔk kuɛn bä nɛmɛ gɔaa kä Kuääri min rɛwdɛ ciök 17, bɛth 38, mɛ di̱t ciök 78 bɛth 7. Mɛ la riɛk ɛlɔ̱ŋ min go̱r ɣöö dee ŋɔak dee kɛ gɔ̱a̱r kä pɛm kɛ jɛ. Ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thni lotdɛ kɔn naath kɔn ilɛ wi̱dan la mal a ruecɛ. Nyin tëëkɛ ti ŋuan tin go̱o̱r ni ciaŋ la kɔn ka pär wec kɛ ɣöö ril kɔn rɛy thaani ti gööl ti te kɔn thi̱n. Ci kɔn gua̱a̱th mi tɔt malɛ jek kɛ ɣöö dee kɔn ŋɔaani tin gɔw rɛy tëëkädan dee kɔn lɛ car kiɛ dee kɔn lɛ tit kɛ ɣöö ril kɔn ŋɔaani lät kɔn ŋa̱ duundɛ ɣöö cum ruac kɛ kɔn gua̱a̱th mi ɣöö kɛ ɣöö la kɔn ŋɔak a pär wec go̱o̱r kɔn gua̱a̱th mi dee kɔn dɛl kɛ kɛ ɣöö banɛ ŋɔaani banɛ ka tiɛɛni kɛ jɛ. Tin ci tuɔɔk la kɔn ka pär wec kɛ pɛ̈th. Tha̱a̱ŋ gua̱thni lɛ do̱ te ŋɔaani thi̱n ti nyuuth ɣöö dee kɔn ka tim rɔ̱dan kɛ ɣöö bi kɔn mɛn go̱r Kuoth kiɛ ji̱ Kuoth la̱r i̱ tëëkdan banɛ jɛ ti̱i̱t kɛl thi̱n. Ɛ camdan kɛ mi̱eth thiaŋ kua̱r kɛnɛ mathdan kɛ riɛm. Nɛmɛ wa dee kɔn ti̱i̱t kɛ gua̱a̱th ɛ math kɔn kä cam kɔn. Lɛ do̱ la kɔn a car nɛy ti ca li̱i̱ kuäär ni Kuoth. Kä dee kɔn mat, dee kɔn nhök mat ruac ɛ nhiam mi ci Kuoth yath piny kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn a tim kɛ jɛ. Gɔaa ɣöö dee kɔn baŋ dee kɔn kɛ ŋa̱c. Ciɛ baŋ ɛn ɣöö mäth kɔn kɛl kɛɛli nyɔk kä ley kɔr Kuoth mɛn maath kɔn riɛmdɛ kɛ cam kɔn juray mi luni ri̱ŋdɛ. Kɛ baŋ ti gɔw kä nɛy diaal luɔth kɛ Kuoth kɛ ɣöö dee kɛn luthdiɛn kɛ Kuoth dee kɛn nyɔk mi rial kɛn ɛ kɛ. Ɛ rɛy tëëkɛ mi dee kɔn thi̱n ɛn tɛmɛ nɛy diaal nhɔk ram mi ni rɔ bɛ cieŋ kä rɔadɛ. Wäni kɔn wäni ciaŋ kä nhɔk ram ɔ ciaŋ ram ɔ kärɔa wäni nyin kɛ mi rɛɛ ben rɔ rol ci nyin technology kä cikɛ kɔn da̱a̱k. La ti kɛ telephone du ti kɛ computer du thil mi lat ikɛ ram ɔ dɔ̱diɛn tin diaal in go̱o̱ri di lat bikɛ jek rɛy kɛ nɔmɔ. Wa dee kɔn ŋi̱eec ɛlɔ̱ŋ kɛ dee kɔn gua̱th dee kɔn kɛ rialikä kɛ ŋi̱i̱c kɛ rɔ kɛ dee kɔn luaŋ in yiëë nɛy diaal kɛɛl. Lat kɛ ŋɔak ala ji̱ wec, lat kɛ ŋɔak ala buɔ̱n. Lɔ dee kɔn rɔ̱dan ŋi̱eec kiɛ ti nyuak kɛ ŋɔak kɛɛl. Ciaŋ nyuakä mi no̱o̱ŋ kɔn tɛth lɔaac. Rɛy ŋäthä kɛn latdan kɛ nyin yieekä diaal kɛɛl. Tha̱a̱ŋ gua̱thni lɔ do̱ tin kui̱r kɛ kɔn ti ril kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ pɛ̈th. La thiak ɛlɔ̱ŋ bi kɔn Kuoth bi kɔn a pa̱r wec kɛ tin diaal tin cɛ lät kɛ kɔn. Tha̱a̱ŋ gua̱thni la go̱r bi ŋuak bikɛ lat kɛ lua̱ŋdu kärɔa. Duundɛ ɣöö jɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɣöö mi lät duɔ̱ɔ̱r yɛn raan kɛɛl lɔcdu la tɛthɛ. Thiak ɛlɔ̱ŋ ɣöö di i̱ tit ɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r lat mi ci tiam mi ci dee luäŋ kɛ ɣöö bi lat ji̱n kärɔadu. Yɛn ram mi dɔ̱diɛn kɛɛl. Ɛ kui̱c mɔ ɛn walɛ ca kɔn la̱t lɛŋ kɛ kui̱ cäätdä duŋ ji̱ Ithɛrɛl. Gua̱a̱th ëë tekɛ rɛy dɔaar kɛ Joshua lɔ do̱ ca kɛ nyuɔ̱th pɛm da̱ŋ rɛw ti lät kɛn kɛ ci kɛ rɔ̱diɛn göl thi̱n ca kɛn kɛ göl. Kɛn pɛm ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Pɛm Gerizim kɛnɛ pɛm Ebal nyuɔth ni puɔ̱th lɔ do̱ kɛnɛ lam. Lat kɛ kɔn wun ɛnɛ bi kɔn tin la nyin Kuɔth ti rɛl kɛ rɔ banɛ kɛ tit. Ci kɔn kɛ bä pa̱r wec. Bi kɔn ŋɔaani ti ce̱tkɛ ti ci Joshua kɛ la̱t kɛ gɔ̱rä kɛ lueek puɔ̱ny pa̱a̱m. Banɛ go̱r banɛ kɛ la̱t kɛ bi kɔn min go̱r Kuoth bi kɔn la̱t i̱ tëëkädan. Joshua kɔr kä mi ca yi̱k ca tɛth. Ni do̱ cu pɛm cu kɛ cu nyɔk mi gɔ̱rä kɛ nyin ŋuɔ̱ni. Cuakɛ cu kuɛn ni diaal. Nhiam nɛn diaal kɛ mut da̱ŋ rɛw kä kɛn pɛm da̱ŋ rɛw tin ci kɔn giliŋ. Nɛmɛ jɛn ciötdan bä kɔn duɔth gan ciek tin ci duɔth ɛn walɛ. Ɣöö go̱o̱r kɔn ɣöö kɛ gua̱th bi kɔn ma ruacdan kɛ Kuoth bi kɔn a nyɔk ɛ rialikä kä duɔ̱ɔ̱p kɛɛl in thiak ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö bi kɔn riɛm Yecu mi la kɔn a maath, bi kɔn a maath ɣöö bi kɔn puth diaal i̱ Kuoth kɛ lath piny rɛy mat ruac bi kɔn a nyɔk ɛ mi tiit kɔn kɛ. Kɛn ɣöö bi raan rɔɔdɛ moc kɛ baŋ kä rɔaadɛ kɛ ɣöö dee rum bi rum kɛnɛ Kuäär ni Yecu. Kä bi te kɛɛl kɛ nɛy ti la nɛy Kuɔth. Bi rɔ mat rɛy nɛɛni Kuɔth kɛ ɣöö bi ya̱cni bikɛ nyɔk bi gɔɔy matɛ. Lɔ dɔ biɛ kulɛ jek rɛy rööl rɛy ɣɔaan wä nak mi däk na piny kɛ ɣöö dee raan cieŋ kärɔa. A liak ti Kuoth kɛ ɣöö jɛ kɔn ka̱m baŋ tini tiɛɛni ma ruac an kɛ Kuoth kɛ dup da̱ŋ rɛw. Mathan kɛ riɛm kɛɛl kɛn latdan kɛ nyin yiëëni kɔn kɛɛl kɛ kuäärɛ kɛɛl kɔn. Ni iloc te lɔaac Kuoth a kööc ni yop. Puɔ̱n riɛt ti rɛyda kɛ bakɛ mat kɛɛl gua̱diɛn bakɛ jɛ rɔm ni ciaŋ kɛ bakɛ nyɔk mat ruac ci kam nɛy kun wal gua̱diɛn nyɔk mi tim ni rɛy mat da kɛɛl kɛn lät yiëëkä tin ci kam kɔ. La teth kööc di kɛɛl ni ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.